Trydar. Rhwbiodd Oliver ei sbectol. Yn ansicr a oedd y peth yn wir. Tu hwnt i'r llen o frwyn sych y cuddiai y tu ôl iddo. Gwelai'r hyn a fu'n gobeithio ei weld ers dyddiau. Sgleiniai'r plu ar gefn y gwddf, yn goch fel lliw'r haul yn machlud. A'i lygaid marblis bach yn dilyn symudiad y gwellt bras. Dyma ganlyniad misoedd o baratoi, wythnosau o deithio ac oriau hir o aros. Cawsai Oliver ei ddirmygu gan y gwybed bach, nes i wyneb cyfan chwyddo'n goch amrwd, a bu'n cysgu allan yn yr oerfel, yn dioddef er mwyn hyn. Teimlai ar y funud honno y dylai pawb gael ymuno ag o yn ei orfoledd. Rhaid oedd ei rannu â'r byd. Rhaid oedd gadael i bawb wybod ei fod o, Oliver, wedi llwyddo, wedi gorchfygu, yn wyliwr adar o'r iawn ryw. Trodd at ei iPhone, gan agor ei gyfrif trydar. Y golau glas o'r sgrin yn creu gwawl annaturiol wrth i'r gwynt siffrwd ym mhennau'r hesg. Cyhoeddodd y peth, yn ysblander 140 o lythrennau, gan glochdar ei fuddugoliaeth yn uchel i'w 102 o ddilynwyr. Yn ei brysurdeb, ni sylwodd ar gymar yr aderyn yn ymuno ag o o goeden gerllaw. A'r ddau yn dawnsio'n serchog o gylch ei gilydd. Ac ni sylwodd am fod curiad yr adenydd bach mor ddistaw. Ar y ddau yn codi dros yr rhostir ac yn hedfan tua'r pellter. Ac erbyn i Oliver godi ei ben, roedd y peth wedi darfod. Wedi mynd. A dim ond un retweet gafodd o. Twyllo. Safai'r arlywydd newydd wrth ffenest ei swyddfa yn gwylio'r haul yn machlud, islaw ar y strydoedd. Roedd ei bobl yn mynd o gwmpas eu pethau, yn dychwelyd o'r gwaith efallai, yn mynd â'r ci am dro neu'n gwneud ychydig o siopa munud ola cyn amser cau. Edrychodd ar y maniffesto yn ei law. Y ddogfen honno a liwiodd ei daith i'r man lle roedd yn sefyll rwan. Arlywydd y bobl oedd o, a doedd dim amheuaeth am hynny. Roedd ei bolisïau yn boblogaidd, a dywedai'r rhai yn y cyfryngau mai ei fuddugoliaeth ef yn yr etholiadau fyddai'r trobwynt gwleidyddol mwyaf yn hanes y wlad. Gwenodd yn faleisus wrtho'i hun, gan rwygo'r maniffesto'n ddarnau mân. Agorodd y ffenast a gwylio breuddwydion y genedl yn suddo'n gonffeti araf tua'r strydoedd, wrth i'r haul ddiflannu dros y gorwel.